Altså Knudsen. Det er vores første tur op, og vi er lige kommet igennem togen. Og Knudsen, han har faktisk aldrig nogensinde haft skiene på. Så han klarede busturen overraskende godt. Og vi er snart op nu. Vi har også gamle med. Så ja. Nu har vi lige en par kilometer ned. Så det bliver spændende at se, hvordan han klarer. Og han kører han. Han skal svinge. Ja, Michael. Som vi ser her, så har han skulle svide skiene. Dem holder han. Så er Michael der. Ja. Det ikke bliver stejl nu. Han gjorde altså et godt forsøg. Så har vi Troelses første styrt. Allerede på dag 1. Utroligt det sker. Yeah, I shine, baby, kiss the light. And every single one is a gift of life. I fly through the sky, never missed a flight. Every single girl call me Mr. Right. I'm like, whoa, when it comes to speed of women, I like slow. Never know who else these women just might know. So many brothers out there acting like they never heard the story about Billie Jean and Michael. I suppose the money owns you. You don't own it like you're supposed to. You don't know shit, let me coach you. Just don't quit, thought I told you. My name is the one you found, and I owe my fame to the underground. If you chase your dreams, you gotta run them down. But take a break for a minute, it's the summer now. Come on. Sometimes I feel like landing you a hand. Ej, kan vi ikke tage den her? Nej, sig det noget. Jamen, så siger jeg 4 træer. 4 træer. Det er gerne nok til. Ja, jeg har også en 5'er. Kæmpe fuldhed. Jeg har vold mange træer. Hvorfor sidder du stadig med 3 terninger? Ja. Så er du glemt at smide i. Sådan, så gamle Vibbes! Life is all I know, so it's been nice that I could also see my money grow. This is my heart and soul. My life is all I know, so it's been nice that I could also see my money grow. This is my heart and soul. My life is all I know, so it's been nice that I could also see my money grow. This is my heart and soul. My life is all I know, so it's been nice that I could also see my money grow. Det der sker ikke, og det er... Der sker der Johnny. Johnny ligger og knipper dig. Og vi ligger herude for at skal bare sove her i nat. Okay, kom ind. Kæmpe god swag der. Vi skal pisse alle sammen, mand. Det er totalt swag. Ulvensværd. Total swag. Ja, Johnny han har lyst til at suge det. Han har lyst til at suge. Kæmpe god swag, Johnny har bare... Ja, Johnny han kæmper. Det der sker, det er, at hende der fyr, der som Johnny knaller, hun siger, Gamle. I er fucking klamme med jeres klamme telefoner. Så siger jeg, det eneste, der er klamt her, det er fandme dit underliv. Efter Johnny har været der jo. Kæmpe. Niels, hvordan har vi det? En status quo. Han ligner en, der har pisset i bukserne. Niels, han har det ikke alt for godt. Hvordan synes du selv, du ser ud til at have det?
My life be like, yeah. My life be like, yeah. My life be like, yeah. My life be like times like these that make me say, yeah. Lord, if you see it, please come my way. Like leaving brain control, I'm straight. Yeah, long sacrifice in the right my life. Like living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. Yeah, more friends I meet, more like you. Yeah, I be crucified with the big highlight. I'm on an island by my lonesome stranded. Low key and staying candid. Reflect on all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to. Finding comfort in the zones of clouds and bones I get loose to. A mountain is Fontaine. Spinning in monsoon and grinning is high octane. Explosive how I came. Rolling down the hills cause life's a hassle. Encircled by my folly like a moat around the castle. Stay afloat, catch a second wind. Thin is the air I breathe. Hvad du har i hånden? Gamle, hvad du har i hånden? Det er... Den er sindssyg. Det er sådan her. Det er brystholder. Der kunne man også vælge at sige på. Det er en forkortelse. Status quo. Vi er inde ved naboen. Det er vores vindue. Christoffer han står og vasker vindues. Er du sur i dag? Festen, altså! Vi fester selvfølgelig! Selvfølgelig gør de det! Hjort. I drikker mig og spiller muskler. Og mig. Vi drikker bajer og spiller muskler, og klokken er 22:55. Og så kommer vi her. Jolo. Og så stopper vi. Og så Niels. Så kommer vi her. Niels, han er gået ind. Niels. Vi skal ned og danse. Nej, Niels, du skal med. Ui. Er du vågen eller hvad? Stakkels for Niels. Kom ned og danse gulv. Hvad? Kom nu, vi går nu. Niels, kom nu. Niels, Du må ikke være død nu. Kom nu. Op. Jamen, du skal op. Ud af seng. Ud af fjer. Eller vi lige... Sådan, det var det. Hej. Nej, vi skal have Niels med. Jamen, jeg kan ikke få ham ud. Niels, hvad er status for dig? Hvad er status, Niels? Han er kold. Det er status quo for tirsdag. Mandag, undskyld. Kom nu, det skal bare være nu. Bare tage den rundt. Stop det. Hey, det skal den der over. Det pumper bare vand ud. Kom med stiger og lav lige vand. Hvorfor sidder du og spænder igen, Dia? Det er sgu da vand på skiden. Den pumper vand ud. Det er jo flere tusind bygmeter til. Jo, så meget med spænd. Det er jo spændbart. Så hold det. Så laver det snitter. Det fyrer ud af hele marken, bare noget gød, men også noget majs. Skal vi have lagt ham i sengen, eller hvad, boys? Og så kommer vi. Og så trykker på, vi snakker der. Hvad er det der? Et opmand! Der er Chris. Now it's time to get breezes in the restroom. So we are going
up in our room. What about you, Troels? You want breezes? What the fuck is it crazy there, Gunnar? Johnny's going crazy. He just saw the beers and the breezes. Breezes! Trolle! Trollen er lækker! Gamle sted. Har I glas? You're lit. Vi mistede I'm looking in now. Jamen altså, for satan. We are missing the fucking K! 1% strøm. Me press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have 22 in a